Hello everyone, jotonon lam shaw chini channel o tai katal video o chini video o naw nugui manai chung chini tailam paint khlai tongmani rod nangka kosombai paint khaika angka chai chini kat tailam ni kat nangka kufur bai chung choose khaika minimalist color norok bahai nangjak kha sapai di ang picture read wana comment khlai sari ta bahai angjak kha angka obo to 2-3 din jara tei choloin tongo chini paint to tlik khlai lai ma ba angka tini angka phungni samung rok paioi chini processing rok paioi 10টা 10:30 rok wngkhana chini oro otit phaiyo ta ompini brau phaiyo nana song ke chung brau no attend khlai tongkha ama chung to samung paijak aben baga ama ke brau bai process mai tongkha angka chung wasoka otit phaiani phaima ba di boro chung mai chalainai ni kisa mui gothar rok songlai tongo angke aboni dibor digiwo chung je scrap rubber ni je tongdokmani malao abono phorankha phranai rungoi phalainai ni wasoklai tongmani 10 kg motor la kakhana chung bostao dajakta angke aboni sari wo angke chini nogo surima panda narokjak aboni bagai chung chini mothani borok rok phainai pastor song phainai aboni bagai chung wasoka khichdi jotono kutung tabo watini somoy ba sari diki khichdi jakangka belai joton mililai jakangka isa tongthoma haibong mo tubo thawngka chung khichdi snamlai nani chenglai tongo angka chung narikal rokjak gura kha rokjak no tlik kha obo skang jawgrau thawkri khlai haika si tlik kha kolte ka saksisi okha bahai motom ka phai ka obo khichuri ni flavor no taibu thauri uta taste tamhane flavorful khlairu ga khichuri kutui tongsani ang kisa chini sui rauna samte video namani ga ko chini flavor chini tamhane recipe tamhane ingredients nai mano chungkha kisa moso riaw sanai ba moso kisa kebang ri kha abato jani jar options moso kri ka buchai mana haibana ani mote hingga khichuri wo nangkuk mani compulsory hingga paspuron tejpata tai hacheng thung to hoi ri khangka bahai belai motomong khichuri no khichuri snamnai hinglai u hacheng thung tejpata tai paspuron ani mote ta gataba ama to sombas rinani chengkha khichuri to monish bai ka sombas rinani chimi ko naw nugui mane busuk jarati mosori jengka spicy thaujak kisa sep hangklai mane watui ni somoy ongoi tongma ba amhai ni ga moso bai tejpata na skang jawi dalau grau ta ulong ka paspuron ni loge moso gethang je chung rai ton mani abono dalau ri thangka batai bo bahai miliwu combination miliwu ta gataba ama bo paspuron di payment kore moso no dalau jawi ton angka abo rishani hacheng ke pinje tongjak tongmani abono bu ridu ta haika si u bahai toton mix ange bari mane bahai belai motom ri ko nugi manai bahai ke hacheng no ke hacheng tongjak nari khichuri to belai thaoka no banai thajak khang ta video jak tuine nai thajak kha taste kisa khlai manai kha gaboni pore sari ni 6টা 5:30 raun chin pastor songso pai kha prayer to chengkha surimani panda to chengkha naw nugui man khana angka tai surimani panda pai paioi chung je chini khichuri songmani no bagoi bagnani chengkha chungka chalai bu tongkha baksa ba tai bu chini sa moso
riyaw sanai tongo ba aboni bagay ka mosobo berajak extra khlaiui jotono sapai kha belai thaoka hinui hingka ang nijebu personally thaujaka hingka sapai akabai kausa laikha chini experience share khlailai moments kaham kaham ro share khlailai funny moments good moments sad moments ga aboni pore thangnani bo somoy wngka hor thugia sani belai hor ongi bo chayablena aboni bagui hingka watui ni season lama rok hingka chung borokno naisurmani ta thangnani naitongo hingka je chini video sak nai tongnai rok no belai ke hambai je katal phainai rok ba katal nai tongnai rok subscribe khlai di tei like khlai di tei share khlai di jotono hambai